Nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Arnivang ason thak kemesen abirta nangkevanpi asonsi pini lethot setame nanglitum aphan mesen abirta nangvanpi. Mesen abirta lake kedamtang apor ahut dance, Bengal dance. Alanglitum Kolkata along kebipon ahut, Senso alangli, aphrangsi nelitum person Vicky Singh aphan pakai pon dolo. Alangli Senso Terangpi, ni? Senso Terangpi alangli dance, Bengal dance along alangli first runner up. Alangli kechengsi anong-e cheparongdunlo, lake Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi aphansi nongme kevanpi. Labangso nongme kevanpi aputhak kecheng pen kejut. Nelitum karju pen kethak angdeng paduponji, karju pen kethak angdeng along nelitum angton pen arjuje aphrang aphrang, neli aphrangsi alangli hadak Karbi Anglong lapen ke Assam angkangpi aphan nongme kevanpi apot alangli Senso Terangpi aphan neli News 24 Karbi Anglong channel ahin pen karju. Nelitum archo pondet aphi puthot nelitum karju pen kethak asai nelitum dengpon thom. Laso asai along nelitum aphrangsi nelitum dance, Bengal dance along chepatedun. Kechengsi anong-e Karbi Anglong arat lapen ke Assam angkangpi arat aphan nongme kevanpi aputhak neli Senso Terangpi aphan kachini aphan pon. Aphrangsi karjupo, nang ke lang, nang bangso ko-an aningkan pensi nang dance kacharcheng? Ye, 5 years bak dolo dance kecheng kejoin. Anke ne 1 month bak dolo dance, Bengal dance kecheng aphan kacharcheng. De, penang na kap anton? Penang ne 11 years pen. Ano class lo? Class 5. Class 5. So school lo? Adelaide Academy. Nang la-an arta kejum pen, nang kosonsi nang hadak kilit dodrop rop lapen ke nang ning arlo alam, nang News 24 kelang arat pen Karbi Anglong arat aphan kopi nang ning arlo pen nang kilo. First of all, abangke komat aphansi kachoro pidot nangji. Lapen ke second abangke, kabonsu abangke, nang komat aphansi kiro pidot nangji. Kardom, nemen Senso Terangpi. Ne dance, Bengal dance along first runners up cheparongdunlo. Anke ne hadak chepadopiklo, hadak ne kandun. Anke ne labang ne best performance lo kelongdun 16 round pen. Anke ne aphrangsi kachoroji ke nepei pen nepo aphan. Anke nephan la-an nangpadun thekpot. Anke ne second kachingkiro ke Pritom sir aphan. Pritom sir ne nangchepadopik apotsi ne hadak an kiri dolo. Anke ne nangchepadopiklo. Anke ne rat atum aphan ta chovarpiklo, nephan la-an nang support dun, anke nephan la-an nang support dun, nang support dun pen ne la-an kelongdun apot choropik. Nang la-an nangchepaduklo, nang la-an chepaduk, nang arta kejum pen nang ko Kolkata nang nongme mate first prize lo chepalongdun, chengsi ano lo Karbi Anglong ke, India pen first prize lo la chepalongdun. Halaso ahut akeduk akeso kacharli kecholongle kejunlongle, financial assistance aputhak kopi akeso bang akejoi? Hadak sob participant pen a-parents atum aphan kelong pen adim si bikuklo, la singdunlo. Anke hadak bed i adim ta ave, lason lo le thaksi i. Anke kecho kejun ke free lo, free lo he seta, free hala ke kekan pinde adim ke di, free. Anke ajote roti si chocho. Anke jonni jothom bak ne alo cholong le. Anke ne hala ekdin final adin abang ke di. Ne ajo 12 baji pen adap rang 4 baji an si ne kacharli. Ne kachang lo pinang. Nang la nangdeng ledunlo, la-an chepadukponlo, nang la first chengsi lo ta nang la. Nang la-an chepadukpon, choroklo, lapen ke nang lo, pun pen, akaprek nang kacharli dini hang ulang. Di dancer chemaningkung lapen di doctor ta chemaningkung. la doctor chemanji aphan, ante nangning ko-an doctor along pen ji, ko-an kedo, 100%, 50%, 1%, 2%. 100%. 100%. Long vek, man vek. Long le la doctor le chunji te ne nurse le chunji tang. Long ko, ladak kan pini di lapu asap aphan si neli kachingki aphan mate, pini alam arju aphan neli chingki lo. Nangli pen, nangli sopi Senso. Nangli yang dengan Karbi Anglong arat lapen te Assam angkangpi arat aphan seme longle van kelong aphan ya. Nangli don mate, nangli paklang. Laso aphuthak nangli ning arlo pen nangli Senso aphan ko-an pini di lapen nangli ning arlo lam pini di news pen kelang arat lapen Karbi Anglong arat. Kardom. Ning arongpiklo, ne lason la-an longdunji pu abang neli neng thekthe. Alang tame chepadukduk kundun pulo, haladak kacharli pusitame alangtum rest longle pin an. Lapen kecho kejun jat setame alangtum choklut lut jun lut lason lo he. Lapen la-an final angdeng longdunji pu abang ke alangphan akhang ke. Setame alangphan la 16 episode along pen best performance abang alang chepalongdunlo. La best performance along ke kipi ahut pen abang si neli asapso final an ke longdunpo pu akha lo. Lasi alang final an ke dunlo. Lapen final along mane neli abang ke alang la-an longdunji pu abang ning thekthedetlo. Lapen la final ahut alangphan result kipi ahut Senso Terangpi pu ke neli mane hadak ekdom mimicry si nangle thurong lo, mane kachok ong he. Lasi mane a-oso ta chehokpiklo. Mane a-oso hadak pensi nephan direct nangchelanglo he. Mane nepei ning arong lo ke alang chechinilo lapen haladak stage along pen alang vangdet ke ne alongsi chevanglo mane neliphan nangchebam hetlo. Ne longdunji pulo ke dipei pu ya la he. Amatsi ne abang ke pulo, nang la-an sose angsong angdeng kacharlidunji aphan sitame nang bor-inot ya la he, a-oso ta pulo, ne la-an sose bor-idunpo ya lo. Anke alangli mane la longdunlo pu pen alang ta ning arong lo, apu aphan sitame phone sitame nangchecall pitlo. Lapen hem isi la Donra purial atum aphan an sitame alang phone nangchecall lo. Donra atum sitame chehok pulo he alangphan. Lasi ansose angsong angdeng kehundunji aphan nelitum sa bor-idun. Koron Phuloni, nangli haladak kedodun kesung keboi kadokave nangli ahin pen ko-an chetong nang, nangphan nangsopi jodi nangli kedak an kesung keboi chetong nang lapen ko-an joi kejoi ba ko-an chetong nang. Oh, lalo. Nelitum ladak pen kele pen ke mane nelitum aphan nanglitum daksi donangji pu pen mane neli abang ke kosonsi la-an itum 1 month an kedo thek koma, ya mane mekri angring ason lo he. Lang kasiksak pen lapen la kipi adim sitame mo pen a-oso ta thanlo, pe pakpak nangron krai anvetlo. Lasi lang kejun alang sitame menang kosto ke dolo. Sitame ning chepaningdinglo he. Kecho kejun jat sitame kosto dolo. Alanglitum kecho kejun ke ilitum ason kali. Mane mosla lahai lok si kecho nelitum chodun thekthelo. Lapen ning chepaningdinglo he, mason aphan sitame phone nangchecall lo, kosonsi la-an do thek koma ya lo he. Itip ke neli pulo vang joinon ma pu anta pula. Ne amat sitame hem asor sitame ning nangpathedunlo, ning chepaningdingnon pu ya lo he. Amat an ke la ning chepaningdingdunlo jatlo lapen koros beros kave lahai ta ning ke-oi dolo he. Amatsi lapusi dodunbom, dodunbomlo. Dodunbom pen a-oso sitame la-an a-result vanthu amatsi non abang ning arongpiklo. Choro nani, nanglitum arjulonglo, hadak News 24 kelang arat, nanglitum arjulong pame kalo, je haladak kesung keboi ko-an, joi kejoi abang ko-an, la-an sitame nanglitum arjulong. Sako puthot neli kachiniji aphan neli bor-ipo je, ilitum ipei ipo jongsi ahirjume ave pule ilitum ajat akemang kachunche. Ilitum ipei ipo ahirjume jongsi dolo pulote madu ta nangrangkha un-e, madu ta ajat ta nangpi un-e. Thik son thakthaksi, alangli Senso aphan sitame api apo ka-support dun, mate alangliphan kekroidun ajoine, kabor-idun ajoine, kachepadukdun ajoine, alangli pini anke Karbi Anglong api apo aphan chot kali, Karbi Anglong along, Karbi Anglong angkangpi lapen ke Assam angkangpi aphan sitame Kolkata along, Dance Bengal Dance along alangli chengse long-e chepavan. Lake dak inter state kali, inter district kali, lake international. Nelitum ke sitame chokpi ponlong, dak akaprek kaprek abang pu abang itum ta nangji, akaprek kaprek a-step pen nangji, akaprek kaprek alongri pen tangji. Lasi neli News 24 kelang arat aphan, alanglitum ahirjume, apipo ahirjume, ipidun dun pini la-an kangpu itum lo deng alanglitum pun lo. Lasi ite tini bes kami neli alanglitum Terang Song aphan neli kachini aphan kachipon chipon bor-i ponji, ake ong kali ite tini bes kami alanglitum aphan pon. Nang sepi lo, pini an ke, kami aduh, ini News 24 kelang arat kali Karbi Anglong arat aphan te, Assam kami arat kami nang sepi aphan, Karbi Anglong mate arat dak arat aphan. Noni pangdil aphan nangtum aphan pakla, yo, kadokave arat kami chini pon. Bangso aphuthak nangli nang sepi aphan, nangtum Karbi Anglong arat aphan pachini nangtum pen pi asapo do, lapen te ansose angkangpi nangli pen pathek de aphan nangtum pen pan. Kardom, Karbi Anglong News 24, dan Sing Dance Academy along performance report cholo. Aphrang si ke lapulo, mane ansose ako pangpui thulang, mane padunji aphan mane bor-i thulang. Ansi ako mane la public support na dono lapen dak mane mama ke hiri teman dak teacher lo pin lo. Ladak la dance student atum aphan la ansi ako dak nang padunji aphan mane nang support dunji aphan mane ako ansi pangpui thu nang padun thu nang isi aphan mane pan di lo ko pangpui padunji aphan mane ansi pathekji aphan mane ansi support nang. Arjupon lo, alangli ahin la asar bora, Senso asar bora kami alangli Karbi Anglong arat aphan chot kali, mane dak kacharli kedo sopi ma osomar aphan sitame, osomar aphan sitame alangli ahin pen ansose cherap chetudun pusi alangli ahin pen lam plang, mate alangli ahin pen lam longpon. Lasi nelitum ansose mesen mesen abirta palang nelitum bor-i ponji, tame neli non bangso asai atum ke nelitum ansi pon chepo. Neli along camera person VK Singh nangcherap chetudun pen birta pangkapon. Jen Teron.